Sur le transpondeur, côté droit de la moto. Monsieur Frossard, vert. Qu'est-ce que tu fais par là? J'ai refait un peu du service, je comprends ma finesse, je commence par la première chose aujourd'hui. C'est un début. Il y a de la pression. Un petit peu de pression. Oh non, Eh oui, ils ont l'habitude, les Frossards. Bon, Steven, il est où, Steven? actuellement, il est en Suède, il accompagne le jeune pilote qui suit, Auguste Fritz. Et après, il enchaîne par l'Allemagne et la Lettonie. Il bouge beaucoup, Steven.
C'est souvent les mêmes. Sur les deux manches, c'est plutôt régulier. 77, 26, 40. Encore un pilote de Bouvet. On va essayer de les passer en revue. Tous les pilotes du 67 pour leur dernière manche de la journée. Web Jury, numéro 3, de Bouvès. De Bouvès. Hélène. Il y a du ACDC comme musique.